sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT kerana dengan limpah dan kurnianya, dengan izinnya, maka pada malam ini kita dapat sama-sama berkumpul di masjid ini untuk sama-sama, yang pertama dengan niat yang betul, iaitu ingin mencari keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dengan tujuan untuk kita beribadah kepada Allah dengan bersembahyang berjamaah bersama-sama. Kemudian yang ketiga, dengan tujuan untuk kita mendapat sedikit ilmu yang disampaikan pada setiap malam yang telah diwaktukan untuk ada tazkirah ataupun kuliah. Jadi syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana malam ini Allah Subhanahu Wa Taala masih hidupkan kita lagi. Allah Subhanahu Wa Taala masih hidupkan kita di atas muka bumi ini, dan Allah masih memberi kita ruang dan peluang untuk bernafas di atas muka bumi ini. Seringkali kita sebutkan bahawa hakikat kehidupan manusia itu adalah satu masa nanti manusia itu akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu masa nanti saya dan tuan-tuan semua akan meninggalkan dunia ini. Satu masa nanti saya dan tuan-tuan semua sudah tidak lagi dapat melihat dunia ini. Sudah tidak dapat melihat bangunan masjid, rumah, tidak dapat lagi melihat kawan-kawan kita, suami atau isteri kita, anak-anak kita, barang-barang, perabot-perabot kita di rumah. Satu masa nanti kita akan tinggalkan. Kita akan tinggalkan semuanya untuk menuju ke satu alam yang baru. Bukan maknanya baru dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak, tapi alam baru bagi kita, yaitu kita baru melihat alam itu. Walaupun alam itu sebenarnya telah pun Allah ceritakan dalam Al-Quran, telah pun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ceritakan dalam hadis-hadisnya, dan telah pun kita dengar kuliah-kuliahnya dari tuan-tuan guru kita, tuan-tuan ustaz kita dan sebagainya tentang alam itu. Tetapi bila kita meninggal dunia, barulah kita melihat alam itu. Bila kita meninggal dunia tuan-tuan, saya dan tuan-tuan, barulah kita melihat alam itu, yaitu dipanggil alam barzah. Baru kita melihat. Bahkan saya dan tuan-tuan semua, tuan-tuan dan puan-puan semua, kita akan dapat melihat malaikat nanti. Sekarang kita tidak dapat melihat malaikat. Kalau orang tanya bagaimana bentuk malaikat, kita cuma dapat ceritakan seperti mana yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ceritakan dalam hadis-hadisnya. Umpamanya malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril alaihissalam mempunyai 600 sayap. 600 sayap, 300 sayap di sebelah kanan dan 300 sayap lagi di sebelah kirinya. Dan jarak di antara satu sayap dengan satu sayap itu jaraknya 100 tahun perjalanan. Subhanallah, besarnya malaikat Jibril alaihissalam. Kita cuma mendengar ceritanya, tapi kita tidak nampak dengan ainul yakin, dengan mata kita ini tidak nampak. Saya dan tuan-tuan tidak pernah nampak. Saya tidak tahulah, mungkin ada di kalangan tuan-tuan di sini yang nampak. Kalau nampak tolong ceritakan. Jadi kita akan nampak tuan-tuan, yang pertama sekali kita nampak adalah malaikatul maut ataupun dipanggil Israel. Malaikatul maut ataupun Israel itu tugasnya mencabut nyawa setiap makhluk yang ada di seluruh alam. Bukan makhluk manusia saja, binatang pun dia juga cabut di seluruh alam. Kita akan nampak nanti. Cuma masalahnya adalah apakah kita nampak wajah malaikatul maut itu dengan wajah yang begitu indah, begitu bercahaya wajahnya, ibarat bulan purnama. Kalau kita nampak wajah malaikatul maut begitu indah, begitu cantik, ya seperti wajah bulan purnama yang menyilaukan, maka petanda kita nanti mati adalah mati husnul khatimah, mati yang baik. Ketika kita nazak, hampir dicabut nyawa kita nanti, saya dan tuan-tuan pasti nampak malaikat. Kita akan nampak.
wajah malaikat. Dia akan duduk di atas kepala kita. Malaikat maut ataupun Israel turun dengan pasukannya, bukan seorang-seorang, dengan pasukannya yang berbaris-baris sampai ke langit. Bahkan kalau orang itu mati soleh, mati baik, maka turun juga bersama malaikatul maut adalah malaikat rahmat yang membawa kain kafan dari syurga. Malaikat rahmat akan membawa kain kafan dari syurga, menunggu roh kita dicabut oleh malaikatul maut. Saya dan tuan-tuan pasti, saya dan tuan-tuan pasti ke sana. Tidak ada yang miss, tidak ada yang tertinggal di dunia ini. Apakah buktinya Ustaz? Buktinya nenek moyang kita. Mana nenek moyang kita sekarang? Sudah meninggal dunia. Datuk kita sudah meninggal dunia. Bahkan sebahagian daripada kita, ayah kita pun sudah meninggal dunia. Itu bukti kita akan ke sana. Ya. Tetapi sekiranya kita melihat malaikat itu wajahnya dalam keadaan yang gelap gelita, menggerunkan, menakutkan, petanda besok ketika kita dicabut nyawa kita oleh malaikatul maut, petanda kita mati tidak baik. Itu dikatakan mati su'ul khatimah, mati yang keji, mati yang tidak baik. Jadi orang yang mati baik, yang rohnya ditarik oleh malaikatul maut, kemudian diambil oleh malaikat rahmat, roh itu akan dimasukkan ke dalam kain kafan daripada syurga. Kain kafan yang begitu harum, semerbak harumnya. Berbaris-baris malaikat membawa roh kita itu ke atas melalui pintu langit yang pertama. Sampai langit yang pertama, malaikat yang penjaga langit yang pertama berkata, roh siapakah itu yang harum baunya? Roh siapakah itu yang bercahaya-cahaya itu? Maka malaikat yang membawa roh itu akan berkata, ini roh si Fulan bin si Fulan, orang-orang yang baik dulu di dunia ini, yang beramal ibadah, yang beramal saleh, yang berbuat baik, yang tidak melakukan dosa-dosa besar, yang tidak syirik. Alhamdulillah. Maka kata Allah, Allah berfirman kepada malaikat, balikkan semula rohnya dan hantarkan rohnya ke Illin, tempat yang paling tinggi, yaitu roh orang-orang yang mati baik. Maka ketika roh kita sampai ke Illin, tempat orang-orang yang mati baik, mati saleh, kita akan bertemu dengan roh-roh orang yang dahulu yang telah mati, yang masuk ke situ juga. Bahkan kita akan bertemu dengan nenek moyang kita kalau dia mati baik, mati saleh. Bahkan kita akan dapat bertemu dengan kawan-kawan kita dulu di dunia kalau dia sudah mati dulu, mati saleh. Bahkan kita dapat bertemu dengan roh para alim ulama di Illin, dapat berbual, dapat berbincang, dapat bertanya-tanya khabar. Jadi itulah hakikat kita tuan-tuan, yang mana banyak orang sekarang ini di dunia tidak memikirkan ini, ya, ataupun bukan mereka tidak memikirkan, tapi mereka lupa untuk memikirkan bahawa kehidupan akhiratlah kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Itu yang pertama. Yang kedua, kalaulah orang itu ditakdirkan, na'udzubillahi min dzalik, mati dalam keadaan tidak baik, su'ul khatimah, maka malaikat yang mukanya menggerunkan, yang hitam legam, tidak ada cahaya langsung, melihat wajahnya sahaja pun menyebabkan roh kita bergetar, tidak mahu keluar dari badan. Roh orang yang mati tidak baik, mati su'ul khatimah, rohnya itu tidak mahu keluar dari badan, sebab melihat keadaan muka malaikatul maut yang menggerunkan, yang menakutkan. Hitam wajahnya, merah matanya. Kemudian roh itu kerana tidak mahu keluar dari jasad, maka itulah dikatakan akan disintak oleh malaikatul maut, menyebabkan mati itu terlalu sakit baginya. Semua kita ni, saya dan tuan-tuan akan merasai sakitnya mati. Semada mati orang baik ataupun mati orang yang tidak baik, tetap sakit mati. Cuma perbezaannya, mati orang yang baik itu sakit tapi sebentar saja, kerana rohnya ditarik seperti air yang mengalir. Betul ini mengalir air itu, laju saja. Jadi sakit ada tapi terasa sekejap. Berbanding orang yang mati toleh ataupun mati tidak baik, su'ul khatimah, maka rohnya dicabut dalam keadaan menderita sangat.
ya, ditarik oleh malaikatul maut, kemudian datanglah rombongan malaikat azab membawa rohnya. Kemudian roh itu diletakkan di atas kain kafan yang berbau busuk, yang hitam legam. Kemudian sampai ke langit, ditanya oleh malaikat, roh siapakah yang bau busuk ini? Roh siapakah yang sangat bau busuk ini? Maka malaikat berkata, inilah roh si fulan bin si fulan. Dulu ketika di dunia dia tidak mengerjakan salat. Dulu ketika di dunia dia mendengar azan tapi pura-pura tidak dengar. Allah memanggilnya dengan azan tetapi tidak datang ke masjid karena berpikir bahawa tidak ada salah apa-apa pun kalau aku tidak salat, tidak berdosa pun kalau aku tidak salat. Perasaannya begitu. Kalau aku tidak salat tidak ada dosa. Perasaannya begitu, padahal salat ini perintah Allah Subhanahu wa taala yang fardu ain, wajib bagi setiap mukallaf laki-laki dan perempuan untuk mengerjakan ibadah salat. Tetapi di akhir zaman ini, ya, sudah diberitahu oleh Nabi bahawa manusia sudah semakin melupakan Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena perlahan-lahan dunia ini akan melalui alam kiamat, yang mana waktu alam kiamat itu orang yang berada di alam kiamat, kehancuran seluruh alam ini adalah orang-orang kafir total original. Orang Islam sudah tidak ada. Orang Islam tidak dapat menyaksikan bagaimana kiamat itu berlaku. Orang Islam tidak dapat menyaksikan. Kerana sebelum kehancuran alam ini akan berlaku tanda kiamat, yang mana tanda kiamat itu adalah Allah datangkan satu angin dari arah Yaman. Angin itu angin sejuk, angin lembut, yang mana angin itu akan memasuki di bawah celah-celah ketiak orang-orang Islam, orang-orang beriman walaupun imannya sebesar zarrah, kata Nabi. Imannya sebesar zarrah, maka setiap orang yang tercium, terhidu angin sejuk itu, maka dia akan mati ketika itu juga. Akhirnya semua manusia yang Islam ini sudah meninggal dunia. Semua meninggal dunia walaupun imannya sebesar zarrah. Yang tinggal hanyalah orang-orang kafir total, kafir original, yang tidak bertamadun, yang tidak ada hukum hakam. Mereka akan berada di atas muka bumi ini seperti mana hayawan, yaitu ketika mereka bertemu dengan lawan jenis mereka, maka mereka akan setubuhi seperti mana anjing menyetubuhi anjing-anjing yang lain, kucing begitu juga. Kehidupan waktu tidak bertamadun manusia. Maka itulah Allah akan musnahkan alam ini dan berlakunya kehancuran yang maha dahsyat, yang mana hancur alam ini, bumi berantakan, bintang bulan berlanggaran, pecahnya langit dan sebagainya. Apabila ditiup sangkakala yang pertama, meniup sangkakala yang pertama, maka hancurlah dunia ini. Hancur alam ini, bukan dunia, seluruh alam akan hancur dengan tiupan sangkakala yang pertama daripada malaikat Israfil. Maka ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih hidup, ketika itu Nabi Muhammad dalam keadaan bersedih dan duka cita, ditanya oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berduka cita?" Kata Rasulullah, "Aku sedih kerana aku telah melihat malaikat Israfil telah pun mengangkat sangkakala di atas bahunya dan menunggu perintah Allah Subhanahu wa taala saja, menunggu perintah Allah. Sudah diangkat. Malaikat Israfil sudah mengangkat sangkakala itu, menunggu perintah Allah saja. Bilakah akan berlakunya kiamat?" Subhanallah. Dan malaikat Israfil ini adalah malaikat yang paling besar daripada malaikat Jibril alaihissalam. Yang mana kalau Jibril sayapnya 600, 300 kanan, 300 kiri. Malaikat Israfil sayapnya 1200. Malaikat Israfil sayapnya 1200, 600 kanan, 600 kiri. Paling besar daripada malaikat Jibril alaihissalam. Ya, dan ada lagi yang lebih besar daripada malaikat Israfil sebenarnya. Dikatakan malaikat itu dipanggil Halamatul Arash, malaikat penanggung arash, lebih besar daripada malaikat Israfil. Tadi malaikat Jibril sudah besar, kan? Malaikat Jibril sudah besar, tetapi kalah oleh malaikat Israfil. Tetapi malaikat Israfil yang sudah besar dikalahkan pula oleh malaikat dipanggil Halamatul Arash, malaikat 8 makhluk yang menanggung arash. Malaikat yang menanggung arash ini ada 8, lebih besar dari malaikat Israfil. Subhanallah. Menunjukkan alam ini, tuan-tuan, luas
Kita berada di bumi, kita rasa luas bumi, tetapi bumi ini ya adalah terlalu kecil, terlalu halus. Bila kemasuk dalam alam semesta, dalam galaksi-galaksi ciptaan Allah, dalam bintang-bintang itu, kecil saja bumi ini. Dalam bumi ini pula ada makhluk lagi, manusia kecil, bahkan manusia ada makhluk yang lebih halus lagi. Maka Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan semuanya itu, menjadikan langit, apa makhluk yang ada di langit seperti syurga, neraka, ya, Lauh Mahfuz, kalam, malaikat dan sebagainya, Allah menjadikan. Dan Allah juga menjadikan bumi ini, semua makhluk yang atas bumi ini, di daratan, di lautan, Allah menjadikan. Dan Allah juga menjadikan makhluk di antara langit dan bumi. Subhanallah, betapa hebatnya Allah, betapa agungnya Allah. Bila kita ceritakan ini, maka dapat keinsafan kita, menambah iman kita, dan makin kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya.